Mission from Mr. X, Day 5. Are you ready? Let's start. Question. What fits in the blank? What fits in the blank? Pig digs a fig and puts on a... If you know the answer, please write it in your crossword puzzle. Today is number 8. Answer to day 5. 答えが分かった人はここに必ず書き込んでおいてくださいね。If you need a hint, please continue this video. If you don't need any hints, you can stop the video here. 次にヒントが続きます。ヒントが聞きたい人はこのまま動画を続けてください。Hint. Please check this video. この動画にヒントが隠されています。答えがまだわからない人はこの動画見てみましょう。この謎解きシリーズと連動したクイズブックは希望される皆さんにプレゼントしています。ゲット方法はこの動画の概要欄からぜひご確認ください。Alright, so thank you very much for joining today's mission. I will see you in the next one. See you. Bye! 2024年もよろしくお願いします。